mudahnya jadi orang yang tidak pinter. Aku sangat nge kambing kambe sing jenenge Pak Bob Sadino ya. Dadi wonge kuwi sing penting mlangkah disik, enggak usah kakean pertimbangan-pertimbangan. biasanya, lek like sesuatu usaha ditulis disik ya. Bakale ngene-ngene ngene-ngene tapi enggak kelakon-kelakon, kuwi biasanya, ya mek dadi rencana thok. me dati tulisan tok padahal, sing kena dipangan kui yo hasile dari apa yang kita lakukan jadi, enggak usah kakean banyak rencana langsung melangkah le enek kesalahan diperbaiki soale, kesalahan kui enggak bakalan iso ilang dari muka bumi meskipun saman wes nulis rencana wes planningnya saman jos, kuingku pada kenyataannya tetepai akan muncul suatu masalah yakin jadi mending daripada orang oh, sido sido mending sido tapi sering salah justru dari kesalahan itu kita akan belajar ke nih, biar amprih penai gusti allah sayang sampean